Makè la kor la-sala ètorot bi' Pangèran. Dhunnya jân bânnya'. Makè la-sala sè èkalako. Ghânèka odi' ocolan ghânèka. Mon ta' onèng ka sè laèn nèka, kadhâng ngo'-ngo'an. Iyâ, wa, ta' enga' sèngko'. Ta' padâ tong-sèttongnga, sè èkasokanè bhâghus, èojhi ta' bu-ambu. Sè ta' èkasokanè bhâghus, èocol odi'. Dhunnyana ajhâlân, bâdânna bârâs. Ghânèka orèng tandhâ-tandhâ rèng calaka, nga' ghânèka, jâgâ bhunga dhiyâ mèla. Ma' sanèka. Dhunnya ta' manfaat sè bânnya', kan sanèka. Dhâddhi segghut kèr-mèkkèr. Dhâddhi mon èkasokanè bhâghus bi' Allah Ta'ala, alako sala èdhindhâ masa. Èdhindhâ bilâ mangkèn è alam dhunnya nèka. Mon èkasokanè bhâghus, ente èkasokanè bhâghus, torot odi'. Bhâdhân sehat, dhunnya paghâmpang, ojhiyân sobung, ajhâlân terros. Ghânèka jhâ' nga-bhunga, yâ. Awas di napas terakhir. Manossa nèka sè palèng bânnya' ghi' èssèna dhunnya nèka pacinta dhunnya. Nè palèng bânnya'. Pacinta dhunnya nè ta' mèkkèr sakalè ka odi'ân akhèrat. Nèka palèng bânnya'. Nomer 2, pacinta akhèrat. Pacinta akhèrat nè ibadah tekun. Tapè tojjhuwânna malè salamet è naraka. Tojjhuwânna ibadah ghellâ' malè maso' sowarghâ, nè pacinta akhèrat, yâ. Malarat sè nga' ghânèka. Ta' èjhâ orèng sè bânnya'. Sè palèng bhâghus odi' nèng alam dhunnya nè pacinta Allah Ta'ala wa Rasulih. Nè dhimma pacinta Allah Ta'ala wa Rasulih. Massra'aghi ka Allah Ta'ala. Ibadah bânnè kaangghuy salamet dâri naraka. Ibadah bânnè kaangghuy maso' sowarghâ, dâ' remma bhâi, kèng tekun ka atoranna Allah Ta'ala, kèng ngabulâ ka Allah Ta'ala. Pasra. Lha, nèka sè terbaik. Mon pasra nè Allah Ta'ala sè ngator. Atoranna Allah Ta'ala nè ta' lem kalèro. Dhâddhi torè noro' urutan sè terbaik bhâi. Pacinta Allah Ta'ala wa Rasulih. Sanèka. Jhâ' tuntut-tuntut ka Pangèran. Pasra'aghi, pasra. Artèna jhâ' andi' kertèk malè maso' sowarghâ enten, malè jhâ' andi' kertèk malè salamet dâri naraka. Pasra sanèka. Ghânèka terbaik. Alako kèng sè ongghu. Hasèl pamasra'an ghellâ' Allah Ta'ala sè ngator. Kan sanèka. Malarat orèng sè lebur ka odi'ân akhèrat nè, lebbi sè mangkèn. Yâ, malarat. Dhâddhi mon ta' andi' bâgiyân lebur ka akhèrat, ta' bisa orèng. Makè soro sè nyoro sala. Anapa ma' pas ta' lebur ka kaodi'ân akhèrat orèng rata-rata? Sala karo ibadah, ta' bhendher ibadah. Ta' lèbât pangabdiyân. Sakabbhiyânna ibadah sè ta' lèbât pangabdiyân, nèka ta' kèra lebur ka kaodi'ân akhèrat. Ta' kèra mèkkèr ka kaodi'ân akhèrat. Sèra bhâi. Lèbât pangabdiyân nèka niyat sè murni. Niyat ngabulâ, alakon kèng karna alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. Nè pangabdiyân. Selalu nyala'aghi abâ'. Nè pangabdiyân, ta' pernah bhendherraghi abâ'. Aromasa sala abâ' salanjhângnga ayunna Allah Ta'ala wa Rasulih. Nè pangabdiyân. Ngatorè salam, nyo'on partolongan. Papasra'aghi ghânèka. Mon ghânèka èpertahanaghi, pangabdiyânna èpasra'aghi, èpertahanaghi. Ta' lepas pangabdiyânna sampè' napas terakhir, sampèyan èpalebur ka kaodi'ân akhèrat. Segghut enga' kaodi'ân akhèrat. Mon ta' lèbât pangabdiyân, ta' bisa sèra bhâi. Mesti rang-rang orèng sè lèbât pangabdiyân, nèka jhâ' la ta' onèng nyaman. Ghun la ngella' sanyaman. Wal ahbaru bil hasad wal kibri wal riya wal ujub kasiratun, wallahu a'lam. Rabbi waj'al mujtaba.